Akari wa ndini ya Thwana, Tigania West, mareganite na utongoria wa Gavana Kawira kiri ikaro cia mwingi umunthi. Akari mamwe merite MCA gwakinya Aramisi mamwitithie karibari baria maugite ona ethirwa kwina ndua gatagati ga Kawira na mbunge matibatire kwaga utungata ta aringi kura. Kuruki ni mameneretie Kawira ni kubaragania njuri makimwiraga agutabarikia ni kwagira Kimiru gitio. Mukiri Mithika enacio nkuruki. Akari ba wondi ya Thwana, Tigania West, batirimene nteere cia Limuru kurita maoni yao, babaingi bakionania kuria kwanirwa kwao ikira bakua batewa kanya ga kwona uriti ngui bwa MCA bao. Kethira igwetwa Athwana aari, ruari raera atuna mwenda ithili, Mike amwira, kethira utikugwa sore, ka amwira sore ni ui no mwongetie. Nimbi amwira sore muntu utali akura. Muntu atali, kethira inji mwainainirie ora. Oo, endunde rio, Kawira ntikimenya ena mbia. Ruari nkethira ndiretire wi kwa mkuu. Ethaiba no mukuru kiri MCA bonthe bara bai Miru. Na ethaiba aikuo, bacoke bairwa arume bee bonke, inkome kariu. Arume 54 bakea wonka mwekurura, bamutia mbi babwi. Utiri MCA bakiria nontu nabo ka twabathurire, bari etikua bwetu, batitikiria bona mbia ni kuiwa, bakira. Bakira ibete baonke. Ira ti privilege, i right ya katiba. Kuringana nabo, muritire ngui jwa Gavana Kawira juchangitie mantu kithumba kaunti ya Meru. Itwonete Kawira iruta ngui ira muntu athithagia kwawe mucii. Ate kuwithia ngui ira cia CEO. Ontu si, ngavana i CEO kana murwamiriri o kaunti. Mantu ya kubwithiria kibinafsi. Kuma riria eeyire o Kawira, antu endelethie murandi uria wendelethetue i Kiraitu kana wendelethetue ni Atirau, narekanire nio. Uni muntu nkailela nkona murithi ararithi iraura, atibati kurithia mbi? Ibokua Kawira naite? Kawira kaita. Aite kwaya na mithira na uniform. Ti generation yetu icethaa. Aria yarange guru ba mami betu. Ino ukethira untu we nyuka iwe wikirite kinyancha akiura ngua, indi ukoria, "Muthira ikuura ngua?" Menya, nguo iria ciandikiri generation yetu icetha, Gen Z, si ndio? Indi ukethira inyuka wikirite. Aria yara mwekuru ng'ambe stress. Mwekuru ete nyangi, ng'ambe ete kinyambi, mwekuru atiumba ete utarwe, muthaka ugi umukuru nwarera aana bau, nwaura koto, nwarekere kuura koto, araita kwija kurimairia ng'ambe iriku? Gerimirua kwindi etiire? Tigekuire? Muthaka ira aroria ni atekarire, ni atekarire, batu inya ningwa ndetire o milelo nderwa, nani mbati mbaya nderingira gym, ndamwira gym, ng'ambe ira itikuire, ambira ndingira mbicha ntume tau njariro rware kuria mwekuru wina thimu turinga mbicha. Mwekuru ethira niwe kwi mwekuru athometherie mwonokie na amurire thimu tati, tukamenya kuringa. Ndamwira, "Jibu, ciara bikuria thimu. Ciara bietu bikuria mbi. Thimu kuria atumite atia?" Bambira, "Miringa ndirie kuo." Akuru, akuru, akuru bachorire, abo bauchiarero baya bayukia nyama, bakiyukia nyama ndabera. Ng'ambe ni yeriga wira. Kwina ngavana mwanja akabwira ri umwe ba Kenya, na waveti Mbinya wa Machakos ati ukara Kawira. Gladys Wanga wa Homa Bay ati ukara buo. Na Cecily Mbarire wa Embu ati ukara buo, indi tukeerwa ni ekuru tukuthura twi Miru, ti ekuru. Ti MCA thina, i Kawira, nontu kintu kia mbere, atikwenda kungaindwa i katiba, pora ekuua ngui cia county iwe ibati kuranwa. Katiba ni kuua ngui cia ngavana ni, cia MCA ni, ibo onto twari inya na riitwa ria Jim wa Thwana MCA ara ndebene. Bwana Yesu asifiwe. Kwou katiba thina iri kabisa, katiba niwe, Kawira kakwenda kubwithia amendment e katiba gutwike MCA atembi, ateo. Na atabwithia na process iria itite atia? Ibatire. Nanga Kawira kithei kakwenda kubwithia au next time, aikie motion na ayu ikakua, aete gutwike ndi MCA batibati wethira bari mbi. Nkuruki bauite utongeria bwao ibugaukenie kanju e Njuri Ncheke, na kwagiria akuru ba itiio kiao. Bambiriria wita kwegemea kuria muntu Njuri kana mukuru Njuri ndaigekua mbere, nwe etaa akoona ntiwa ni kwona rights ciawe, lakini akuru bara ndonere mbere Kawira bakiuga Kawira abwithia, Kawira abwithia na baki ndao, ni aibu sana bawikira akuru betu. Mukuru o Njuri Ncheke atirongwaira mwana o Miru. Mukuru Njuri Ncheke ati kaana ka mongo na kanda. Ibu untu baria iriamba riu. Rwiromba riao ki seneti muswanda yuyu bakinyila. Kinya Seneti Kalwale, namuomba akiwa anasikia, asikuwe anasupport huyu mama, turudishie tena chafu Meru. Itu burutha bala ithai, nontu iba twikua kio Meru, atu atukurira. Katukurira kabisa, itu uringa inya ri mbue. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.